Tutaj 90, 92, 80, 94, 98, 99, 100 stopni, 101. Cześć Wam, witam Was w moim warsztacie, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj na moim stole chińskie Webasto. Tak jest, ogrzewanie stacjonarne, ogrzewanie postojowe, zwał jak zwał, potocznie nazywane Webasto. Ja jako kierowca zawodowy mogę powiedzieć Wam, że przez pierwsze 15 lat mojej 25-ponadletniej kariery za kółkiem przespałem niejedną noc słuchając takich urządzeń właśnie firmy Webasto oczywiście, czyli najbardziej znanej firmy, co chodzi o produkcję takich nagrzewnic, takich urządzeń. Teraz mamy tutaj naprawdę duży wysyp od kilku lat na rynku takich nagrzewnic produkcji chińskiej. Bardzo dobrych urządzeń, słuchajcie. Moje pierwsze Webasto, które zakupiłem sobie do mojego poprzedniego warsztatu, małego warsztatu, tam było dosłownie 16,5 m2, 17 typowy. Słuchajcie, garaż w zabudowie szeregowej, o tym są filmy, tam jak je montowałem. To było moje pierwsze Webasto. Drugie Webasto mam w busie. Niedawno całkiem, znaczy niedawno, chyba w zeszłym roku, albo w tym roku, już nie pamiętam, było montowane, jest o tym też również film. Akurat tamte Webasto kupiłem razem z busem, poprzedni właściciel nie zdążył go zamontować, także dostałem jako gratis nowiutkie Webasto po prostu w kartonie. Ale tamte dwa Webasta były po prostu takim zestawem, wiecie, do samodzielnego montażu, wszystko osobno, zbiornik paliwa, sama nagrzewnica i te wszystkie wężyki, pompki itd., itd. Tutaj mam coś takiego, słuchajcie, i na dzień dzisiejszy mogę śmiało powiedzieć, że to jest najlepsze rozwiązanie do wszystkich garaży, piwnic, jakichś tam małych warsztacików itd., jakichś, wiecie, po prostu pomieszczeń. Również wiem, że zakładają takie gotowce do kamperów, jeżeli tam macie jakieś fajne miejsce z boku, gdzieś to fajnie skitrać. To jest wąskie, słuchajcie, też jak najbardziej. Ja w tym małym garażu robiłem taką zabudowę, szafę, budowałem to wszystko. Naprawdę tam się troszeczkę namęczyłem, żeby to wszystko fajnie pomontować. Plus był taki, że to było zamknięte w szafie, trochę to wyciszyłem steropianem, pianką, także było kapkę ciszej. Tylko co, wtedy nie było takiej możliwości, znaczy nie była, możliwość była, oczywiście takie urządzenia były dostępne, ale w takiej wersji urządzenie było ponad 200 zł droższe. Co jest najdziwniejsze, słuchajcie, nie pamiętam, musielibyście sprawdzić, albo ja bym musiał sprawdzić, kiedy to było, czy to było 3 czy 4 lata temu, jak montowałem tamte Webasto w tamtym warsztacie. Ono kosztowało 550 zł, wtedy tyle za nie zapłaciłem. Dzisiaj te ceny są takie same, dosłownie takie same. Wtedy takie Webasto kosztowały prawie 800 zł, ponad 700 i to grubo. Dzisiaj te Webasto jest w cenie zwykłego Webasta, macie do wyboru. Chcecie gotowca, kupujecie gotowca, chcecie mieć takie do montażu czy to w przyczepie, czy to w kamperze, czy w koparkach i innych cudach, no to wiadomo, że tamto może być lepszym rozwiązaniem. Ale dobra, ja mam takie, druga nowość jest taka, że to jest moje pierwsze Webasto, które ma 8 kW, 8 kW mocy. Tamte obydwa i w busie, i w małym warsztacie, ono jest do dzisiaj. I tak szczerze mówiąc, gdyby nie te Webasto się nie pojawiło w tym warsztacie, to bym przyniósł po prostu tamtą szafę, ale nie chcę tamtego ruszać, bo wiecie, ten warsztat cały czas jest. Co prawda jest teraz magazynkiem, ale jest. Nie wiadomo, co mnie jeszcze w życiu czeka. Nie ma problemu. Dlatego tutaj pojawiło się to Webasto. Dzisiaj sobie je odpalimy. Pokażę Wam tak na szybciutko. Zobaczymy, co ono tutaj mi pomoże w tym warsztacie. Oczywiście zapomnijcie, że 50 metrów i więcej, że to będzie jedyne źródło ciepła i tu będziecie sobie w przysłowiowych majtkach latać. To na pewno nie. Ja do tej pory opalałem piecykiem, kozą zwykłą plus elektryczny grzejnik, ale to za chwilę wezmę kamerę w rękę, pokażę Wam tutaj, co tutaj w tym kartonie było, pokażę Wam, czym ogrzewam. Podepniemy sobie te Webasto na szybciutko, parę słów i robimy jakieś tam testy, odpalamy. Zrobimy po prostu, troszeczkę zobaczymy, jak ono tutaj się będzie sprawowało, a resztę to już czas pokaże. No i dobrze, mamy, słuchajcie, tutaj Webasto na stole. Teraz my idziemy do tego, co tutaj jeszcze było w kartonie. Taki karton, słuchajcie, wszystko jest tutaj w piankach, także spokojnie. Wysyłka z tego linku, co ja podam Wam w opisie, wysyłka jest z Europy, także 2-3 dni maksymalnie macie je u siebie. I taki kartonik, tutaj takie różne akcesoria. Taka, słuchajcie, krateczka, taka rura Spiro, którą tu oczywiście sobie podłączymy. Skierujemy to na warsztat i tutaj możemy założyć tą kratkę. To jest rura taka, którą podłączamy
tam jako czerpnie powietrza do komory spalania. Tutaj mamy różne takie opaski zaciskowe i tutaj mamy jeszcze taki tłumik, co ma niby nam tutaj troszeczkę to wyciszać. To nie jest żaden filtr, to jest po prostu no taki ala tłumik. A tu mamy tłumik spalin, słuchajcie, i ten tłumik ja na przykład nie zakładam. Chcecie, zakładajcie. Jeżeli już bardzo chcecie go zakładać, to w garażu, w jakiś tam, no wiadomo, w kamperach i przyczepach to wiadomo, że jest na zewnątrz, ale również w garażach i tak dalej. Nie zostawiajcie go w środku, bo one są bardzo często, gęsto źle pospawane, źle tam pozgrzewane, mają przedmuchy i tak dalej, i tak dalej. Webasto, słuchajcie, tak wygląda nieduże. No jak, nie wiem jak Wam, mi to przypomina po prostu komputer stacjonarny. Mniej więcej tak to wygląda. Tutaj mamy u góry 2 uchwyty, wlew paliwa, tutaj mamy ten programator, tu mamy pilota, tylko ten pilot jest lekki i na baterię paluszki, zwykłe paluszki małe, to dobrze, ale ja nie wiem, chyba takich paluszków i tak nie będę miał, no trudno. Zobaczymy, to się jeszcze okaże. Dobra, to jedną ręką sobie tak nie poradzę. Tutaj mamy 2 klamerki z jednej strony, 2 z drugiej. Możemy sobie ściągnąć obudowę, później sobie tam pozaglądamy też do środka. No i jak tu widzicie, jest nagrzewnica, nad nią jest zbiornik paliwa, obudowa metalowa i dziękuję. Spod spodu, słuchajcie, spod spodu mamy tylko właśnie przyłącze rury wydechowej, odprowadzenie spalin i tutaj, jak widzicie, mamy drugi kruciec, to jest właśnie do tej czerpni powietrza, które powietrze idzie do komory spalania. Tutaj sobie to wszystko tak zamontujemy, opaski i będzie komplet. Słuchajcie, do tej pory, słuchajcie, u mnie wyglądało to tak, że ogrzewałem się taką zwykłą kozą. Ona tam w środku ma cegły szamotowe. To jest w sumie największa wersja tej kozy, ale powiem Wam, że to jest takie dziadostwo, że szkoda gadać, słuchajcie. Takie, powyginało się to od samej temperatury, pełno ma szczelin. Tutaj, jeżeli sobie to, wiecie, przykręcę, żeby tak w komin szybko nie szło, to zaś dym idzie mi na cały warsztat. Jeżeli to chociaż troszkę tak do połowy odkręcę, to zaś co bym tu nie wrzucił, czy drewno, czy węgiel, słuchajcie, no to jest, dosłownie pół godziny, godzinę i połowę wsadu nie ma. No strasznie, ja już wszystko spaliłem, słuchajcie, zostało mi dosłownie, a paliłem naprawdę, już nie liczę tam takich typowych ścinek drewnianych, bo to wiadomo, to idzie moment. Takie grubsze tutaj już były przecięte też na pile taśmowej, żeby weszły do pieca, takie grubasy i węglem. Naprawdę nie jest to ekonomiczne do tej pory i ani wydajne zresztą. No i tutaj nagrzewnica elektryczna jako wspomaganie. Takie 2 źródła zawsze. Nie ukrywam, że ta nagrzewnica powoduje bardzo duży ból ekonomiczny pod koniec sezonu. W tamtym roku naprawdę to nie było miłe przeżycie. A ten piecyk, no to tak jak mówiłem, aż takiej wydajności nie ma. Dlatego na razie zrezygnuję z tej kozy, bo już po prostu nie mam czym palić, szczerze mówiąc. To już jest totalna resztka. I tutaj będzie stało Webasto. Webasto będzie podłączone tak na razie naprawdę na sztukę. Był tam wielki plan, tutaj troszkę nie wyrobiłem się po prostu przed zimą. Tutaj miała być jeszcze ścianka, tutaj miało być właśnie miejsce na Webasto, odgrodzone od źródła ognia troszkę dalej, rozdzielone ścianką, regipsem ogniotrwałym i tak dalej. Tutaj no miało być to, znaczy i tak będę chciał to zrobić, bo żeby to też jakoś wyglądało zresztą. Na razie Webasto będzie po prostu stało na kozie. Tutaj otworzymy to, do środka pójdzie rura wydechowa w komin. Zasysanie będzie tutaj z dołu powietrza i tyle. Ważne jest, słuchajcie, należy o tym wspomnieć. No ja tutaj nie będę miał tego problemu, bo warsztat ma 50 m2 i, że tak powiem, szczelnością nie grzeszy. Ta brama główna niestety jest nieocieplona. To też miało być zrobione i będzie zrobione troszeczkę inaczej, ale będzie to zrobione i ze względów właśnie, co chodzi o utratę ciepła i bezpieczeństwa i wygody i tak dalej. Znaczy, no też estetyki, nie ukrywam, nie? Bo ten kąt po prostu jest jeszcze taki niezrobiony w moim warsztacie i mnie to na przykład razi. Ja tam lubię, żeby to miało ręce i nogi. Także to będzie wszystko też przerobione póki co, ale mówiłem o tym, że po prostu nie muszę się obawiać, że mam słabą wentylację, wręcz przeciwnie. Ale słuchajcie, jeżeli ktoś montuje takie Webasto w jakichś małych pomieszczeniach, autach, busach, kamperach, przyczepach, piwnicach, koparkach, no to pamiętajcie, żeby
ten pobór powietrza był z zewnątrz, żeby nie zabierał Wam tlenu z tego obszaru, gdzie Wy się znajdujecie, bo może to być bardzo, bardzo niebezpieczne, także o tym należy pamiętać. I poza tym co? No nic, no słuchajcie, tylko zakręcę sobie tutaj tą rurkę od spalin, tą rurkę od czerpni, kładę to na kozę i podłączam. O podłączeniu za chwilę kilka słów, co chodzi, jak zasilić takie Webasto. I teraz zobaczcie, położyłem je sobie tutaj na boczku na stole, no i temat jest prosty. Słuchajcie, tam w zestawie, w pudełku gdzieś jest instrukcja, zresztą nawet nie najgorsza, fajna, kolorowa, opisana, kody błędów, wszystko. To Wam zresztą za chwilę też pokażę, bo w sumie myślałem, że nie ma, ale była pod styropianem i się w końcu znalazła. Ale tutaj żadnej filozofii nie ma, słuchajcie. Mamy jedną rurę od wydechu, drugą od powietrza i po prostu ona inaczej nie podejdzie. Ta pasuje z tej strony. Tutaj na ten króciec ją nie założymy, tu jest kapkę większa ta średnica, także no, tak jak mówiłem, nie ma tutaj żadnej filozofii. Zakładamy tą tutaj i możemy podchodzić tam już na miejsce, podłączać prąd i będziemy zaraz odpalać. No i podłączone, słuchajcie, rura już wygięta tam w stronę komina, tak to zostanie włożone. Tutaj cyban przykręcony, jeden do wydechu, drugi do powietrza. Bierzemy to, słuchajcie, idziemy tam na kozę, kładziemy prąd i odpalamy. No i dobra, i teraz to akurat nam wejdzie tam do komina. No i tyle, słuchajcie, nie ma co kombinować. Tutaj mamy zasilanie, za chwilę Wam pokażę, jak ja to zasilę. No i słuchajcie, tak to wygląda. Webasto stoi na kozie. Koza oczywiście teraz po prostu jest podstawką pod Webasto, ale słuchajcie, same takie rozwiązanie nie jest takie złe, nie jest takie głupie, bo tu praktycznie wystarczy ściągnąć Webasto, odłożyć na bok i można używać w razie czego kozy, jak się już nazbiera tego opału troszeczkę, jakieś tam odpady wiadomo. A tak, no to mamy tutaj po prostu rura poszła nam tutaj do komina, także spaliny będą po prostu już kominem uciekać z warsztatu. Także wszystko spoko, wszystko jest ok. Tutaj oczywiście muszę sobie to dać w takiej pozycji. Zasilanie. Teraz słuchajcie, samo zasilanie jest też ważnym tematem i jeżeli ktoś totalnie nie miał do czynienia z takim Webastem, ani w jakiejś tam ciężarówce, ani w ogóle, czy to z prawdziwym Webastem, czy z chińskim Webastem, tak jak mówię, cały czas będę używał nazwy Webasto. Wiem o tym, że to jest po prostu no jedna z wiodących firm, które produkuje takie urządzenia. Tak jak mówiłem, każdy kierowca zawodowy bardzo dobrze o tym wie, ale nie każde buty sportowe są Adidasy, a i tak mówimy wszyscy, że mamy na sobie Adidasy, prawda? Także tak to mniej więcej do tego ja podchodzę. I chcecie, piszcie komentarze, czepiajcie się, tłumaczcie. Każdy komentarz jest cenny dla YouTube'a i dla mnie, ale chcę, żebyście wiedzieli, że ja o tym po prostu wiem. Wracamy do tematu zasilania. Jeżeli ktoś totalnie nie miał do czynienia z takimi urządzeniami, no to takie urządzenie, gdy je włączymy, ono zacznie pracować, po prostu grzać nasze pomieszczenie, to w momencie, gdy my je wyłączamy, no to ono po prostu nie cichnie od razu, nie wyłącza się do zera, ono się studzi, tak jest, ono się studzi, tam już oczywiście w komorze spalania się nic nie dzieje, ale wentylator po prostu chłodzi całą tą nagrzewnicę aluminiową, wychładza to powoli i dlatego prawidłowo, no wiadomo, w samochodach to jest podłączone pod akumulator, ale tutaj jeżeli zastosujemy jakiś zasilacz, no to w momencie, gdy nam na przykład wywali korki, braknie prądu z naszej winy czy nie z naszej winy, to ono się w sekundzie wyłączy i nie będzie tutaj miało miejsce te chłodzenie, co może być niebezpieczne dla urządzenia. To trzeba zaznaczyć, chociaż no nie ukrywajmy się, że dużo osób, między innymi ja również w tamtym warsztacie, no zostałem przy takim rozwiązaniu z zasilaczem. Są różne, słuchajcie, sposoby, niektórzy używają zasilacza z Xboxa 360, różnych innych. Moim zdaniem najtańszym sposobem, jak już się zdecydujemy na taki spartański sposób, czyli po prostu zasilacz 12V, podłączamy i tyle, nie mając żadnego zabezpieczenia w razie utraty prądu, no to moim zdaniem najtańszym rozwiązaniem i najprostszym jest zasilacz LED. Ważne jest tylko, żeby był minimum 15A, no bo niestety taki prąd, tutaj to jest nawet z mojego, widzicie, 12 V, 15 amperów,
To jest zasilacz z tamtego, pożyczyłem sobie z tamtego Webasta z tego małego warsztatu, no bo tam po prostu nie używam tego Webasta na razie. A docelowo będę chciał po prostu tutaj zrobić to tak, jak powinno być. Moim zdaniem najlepsze rozwiązanie to jest akumulator plus prostownik z funkcją doładowywania akumulatora, czyli no nie, że ładuje nam go non-stop i wiecie, musimy mieć na tym kontrolę, tylko on sobie tam będzie go doładowywał. Zresztą ja i tak bym zrobił jakieś tam odcięcie tego prostownika na jakimś takim, wiecie, smart wyłączniku, żebym mógł sobie to tym zdalnie sterować, nie ma problemu. To jest moim zdaniem dobre rozwiązanie, akumulator plus prostownik z funkcją podtrzymania tego ładowania, kontroli ładowania. No ale dzisiaj zrobimy to, jak zresztą większość pewnie z Was ma podłączone, czyli tak na króciutko, zasilacz. To jest zwykły zasilacz, wiecie, no, używany na przykład do LEDów. Także ja to za chwilę podłączę. No i co? I będziemy odpalać, słuchajcie. Dobra, podłączam to do prądu. Mamy to, słuchajcie, zegar się uruchomił i teraz słuchajcie, zrobimy sobie taką sekwencję, uruchomimy sobie tryb pompki, żeby nam po prostu paliwo się dostało do komory spalania, także przytrzymujemy sobie ten przycisk bodajże i ten i mamy teraz, naciskamy OK i teraz słuchajcie, pompka pompuje elegancko i tutaj nam schodzi, zobaczcie, tutaj mamy 14, 13, zejdzie do zera i możemy odpalać. Webasto jest odpowietrzone, powinno być już paliwo przy komorze spalania. Jeżeli Webasto by nie chciało odpalić, no to wiadomo, w busie ten przewód miałem naprawdę bardzo, bardzo długi, no to musiałem ten proces tam powtórzyć, tam w ogóle miałem problem, bo na początku tego w ogóle nie robiłem. Czekajcie, jak to się robiło teraz? OK, zegar sobie nastawimy później, odpalamy. No i mamy, słuchajcie, mamy on. Tutaj widzimy, zaczyna się coś dziać. Webasto pokazuje 8 stopni, ale wiem z doświadczenia, że ten zegar zawyża, chyba dla naszego lepszego samopoczucia. Dobrze, zobaczymy, co się będzie działo. Teraz jeszcze chwilę Was tutaj zagadam. Coś tak, ale to chyba zasilacz tak piszczy. No i dobra, słuchajcie, tutaj Webasto jest zatankowane, jak widać, tutaj mamy takie szczeliny w obudowie, także widać. Do zbiornika wchodzi 5 litrów, tak myślę, że 5 litrów. Z tego co widziałem, no tu już mamy 9 stopni, było 8. Webasto jeszcze nawet nie odpaliło, a już jest. A teraz słuchajcie, zobaczcie, Webasto już odpala. Odpowietrzyliśmy, paliwo było podane do samej komory spalania właśnie dzięki tej sekwencji klawiszy. I już słychać, jak nagrzewnica już odpala, pompka pracuje, także Webasto odpali. Za chwilę zrobimy pomiary gdzieś tam w środku pomieszczenia, jaka jest temperatura. Już sobie tam przygotuję miernik z termometrem. I to jest ten dźwięk, słuchajcie. 8 kW, słuchajcie, 8 kW. Tak jak mówiłem, ja już je odpalałem wczoraj i obroty są większe, jest o wiele większy ten wyrzut powietrza. Jest temperatura na wyjściu większa, mam pirometr, pomierzymy sobie to wszystko, także poczekajcie, zobaczycie, naprawdę wyniki są niezłe, zobaczcie jak to już zasuwa. Teraz dajmy sobie plus, mamy go na pełnej mocy, P10, moc, znowu moc. Na pełnej mocy, dobrze, niech będzie na mocy, ale nie będę mówił o hercach, bo znowu mnie będziecie poprawiać źle, żeśmy się zrozumieli przy filmie o spalaniu. Na moim kanale, a propos spalania, jest film o spalaniu, ile spala Webasto, tylko że tam, tak jak mówiłem, było Webasto 5 kW. Film jest, wydaje mi się, że test jest naprawdę rzetelny i miarodajny, także zobaczcie sobie ten film. Jeżeli będzie taka potrzeba, będziecie chcieli, zlitrażuję również te Webasto 8 kW. Mogę taki test zrobić. Dzisiaj go nie zrobię, bo nie mam po prostu takiej menzurki z podziałką dobrą. Także dzisiaj sobie zrobimy test taki namacalny test, po prostu rozstawię tam termometr, pochodzi te Webasto, ja i tak tu muszę parę rzeczy porobić w tym warsztacie. Dołożyłem sobie światła, żeby było ładnie jasno i takie jeszcze mi zostały parę pierdółek, także godzinka, dwie pogrzejemy, zobaczymy ile wzrośnie temperatura. Tak jak mówiłem, ja nie liczę na cud, że takie Webasto ogrzeje taki duży warsztat, w sensie no duży, wiecie o co chodzi, hobby te sprawy. Ale naprawdę to Webasto plus jeszcze jedno źródło ciepła, na razie taka nagrzewnica elektryczna. Myślę, że będzie to w miarę. Mam taki pomysł, słuchajcie, i tutaj Was proszę,
bo nie ukrywam, że ta nagrzewnica jest no drogim urządzeniem, co chodzi o eksploatację. Rachunek po okresie zimowym bardzo bolał w tamtym roku. I chodzi mi po głowie, słuchajcie, zastosowanie grzejnika na podczerwień. Gdzieś tutaj w tej ładnej części warsztatu po prostu bym zamontował taki grzejnik. Napiszcie mi, czy macie jakieś takie doświadczenia. Oni piszą, że te grzejniki około 700 watów mają wydajność na 20 m2. No to czyli tutaj załóżmy, mamy te 20 m2. Tutaj w tej części chodziłoby Webasto i może by to razem było tańsze połączenie niż z taką nagrzewnicą. Napiszcie mi, jeżeli macie doświadczenia odnośnie grzejników na podczerwień, czy warto je kupować. No koszt takiego grzejnika to jest około 400-500 zł, także wolałbym nie kupować kota w worku. Słuchajcie, idę po rurę, którą tutaj założę na tą końcówkę, aby kierować te powietrze w stronę tutaj centralną tego warsztatu. No i dobra, wyciągnąłem już miernik, tutaj mamy temperaturę, no i zobaczcie, tak jak mówiłem, no tam to troszeczkę zawyża chyba, żebyśmy się lepiej czuli. 4 stopnie Celsjusza mamy tutaj w środku, także wiecie, o czym mówię. Naprawdę nie chce się pracować w takiej temperaturze. Ja przyszedłem dosłownie 20 minut temu, może więcej, bo już tu gadam, może pół godziny temu. Włączyłem to, Webasto działa na pełną moc. Ono tutaj, widzicie, pokazuje 9 stopni, nie? 9 stopni, a tam pokazuje, słuchajcie, 4 stopnie. Będę się teraz tutaj co jakiś czas z Wami łączył, będziemy kontrolować tą temperaturę, poszukam ten pirometr, pokażę Wam temperaturę na wyjściu, jak już się te Webasto naprawdę rozhula na całego. Ono tutaj, zobaczcie, tutaj mamy tutaj pokazane, no już praktycznie ma pełną moc, także o, tu jest fajnie. Słuchajcie, to jest fajne w tym Webaście, że tutaj naprawdę no mamy ten efekt tego ciepła blisko Webasta bardzo szybko, no i tutaj naprawdę idzie się ogrzeć fajnie. Dobra, znalazłem, słuchajcie, pirometr i teraz zobaczcie, damy tutaj 8 minut działa Webasto i teraz co my tutaj mamy na wyjściu? 60 stopni, 67 stopni, 68 stopni. Zobaczycie, poczekamy jeszcze, no to wiadomo, to dopiero jest początek, 66 stopni. Zobaczycie, poczekamy jakiś czas, tam pół godziny, godzinę, zobaczymy za 2-3 godziny, jaką temperaturę się tutaj uda uzyskać w tym warsztacie, ale tu jest fajnie, tu jest naprawdę ciepełko, tutaj stoimy, to wieje w tą stronę, no i tutaj jest taka szybka, wiecie, no szybkie grzanie. I tak jak mówię, no samo Webasto w takim warsztacie na pewno, słuchajcie, na pewno nie wystarczy, więc zastanawiam się jeszcze jakieś jedno, no myślę o tym grzejniku na podczerwień, także jak ktoś ma doświadczenie w tym temacie, to naprawdę piszcie, będę wdzięczny. Słuchajcie, również zapraszam Was już w tym momencie, żebym nie zapomniał, na kanał kolegi Pirana. On ma jeszcze większy, dużo większy warsztat i też ma chińskie Webasto. Zobaczcie, co on tam, do jakich on wniosków dochodzi. Bardzo ciekawy film, słuchajcie. Zapraszam Was na jego kanał. Postaram się umieścić link w opisie filmu, znaczy umieszczę na pewno, chyba że zapomnę, to piszcie w komentarzach, przypomnijcie mi. No bo kolega również polecał mój kanał i bardzo mu za to dziękuję. To jest dużo większy kanał, a w dzisiejszych czasach się to niestety rzadko zdarza. Ja nie mam z tym totalnie problemu. Również Adam Maszynotwór, wiem, że ma Webasto, również tam rok czy 2 lata temu pokazywał film i on, słuchajcie, robił jeszcze odzysk ciepła przez grzejnik. Mi też to chodzi po głowie, chociaż nie do końca jestem przekonany. Również napiszcie, czy warto się w to bawić, bo, że tak powiem, jest ku temu okazja, bo właśnie na dniach będę wymieniał, tu też się obudziłem, oczywiście miałem to zrobić w lecie, ale w lecie grzejniki nie grzeją i człowiek zapomina, że jest problem. Muszę wymienić grzejnik jeden w mieszkaniu, no ale jak już jeden, no to wymienię wszystkie i także miałbym mały, fajny grzejniczek, mógłbym go tutaj gdzieś wykorzystać, jeżeli bym to zrobił z tą ścianką, tak jak mówiłem. Napiszcie mi, czy to jest gra warta świeczki, bo ja wiem, że to by był fajnie klikalny film, odzysk ciepła, grzejnik, spaliny, ale ja nie mam czasu na takie zabawy dla wyświetleń. Jeżeli warto to zrobić, to zrobię. Jeżeli nie warto, no to po prostu szkoda mi czasu na to, bo jak wiecie, mam trochę roboty, wymyśliłem sobie i tego busa, i tą zabudowę, i to wszystko, także no, nie chcę tracić czasu. Co my tu mamy? Nadal 6 stopni. Nic, czekamy. Dobra, słuchajcie, jestem z powrotem, bo minęła, właśnie przed chwilą zaglądałem, była godzina 2 minuty
I teraz tak, zobaczcie, było 4 stopnie, jak zaczynałem tutaj włączać, uruchamiać te Webasto. Mamy teraz, słuchajcie, 10 stopni. Przed chwilą było 11 stopni, także tak to w porywach idzie. Ale słuchajcie, zobaczcie, no jesteśmy na drugim końcu warsztatu, także tutaj wiadomo, im bliżej to będzie po prostu cieplej. Na tym urządzeniu to w ogóle pisze 24 stopnie, no to wiadomo, że tutaj to jest w ogóle niemiarodajny ten wynik. Ale teraz Wam pokażę jeszcze raz, słuchajcie, tutaj pirometrem. Zobaczymy, jak to teraz wygląda. Grzejemy sobie tutaj, zobaczcie, 72 stopnie. Zobaczmy tutaj na wylocie dosłownie 91 stopni, słuchajcie, było przed chwilą, widziałem. Czekajcie jeszcze raz. Tutaj 92, 80, 94, 8, no koło 90 stopni już mamy tutaj temperatury na wylocie, słuchajcie. I teraz jeszcze jest taki temat, to Wam pokażę. Znalazłem baterię, także zobaczcie, takiego pilota jeszcze nie miałem, słuchajcie. Zobaczcie, pilot łączy się automatycznie, nic nie trzeba kombinować, także też fajnie. I teraz zobaczcie, mamy tutaj temperaturę zadaną. Możemy sobie tutaj oczywiście sterować i mamy dwa rodzaje. Albo sterujemy mocą, że tak powiem, od 1 do 10. Ja go zostawiam na pełnej mocy, bo na razie chcę, żeby tak było. Mamy tutaj oczywiście jeszcze pokazane, czy oczywiście fajnie, że mamy volty. To się przyda właśnie w kamperze, w aucie, żeby to kontrolować sobie. Wiecie, taki pilot macie pod ręką. Ja go zaraz oczywiście tą trytytkę przetnę i będę z nim chodził po prostu po warsztacie. Tutaj mamy temperaturę samej tutaj na wylocie w nagrzewnicy, bo tam jest taki czujnik, bo to już kiedyś przy wymianie świecy widziałem w tamtym Webaście. 24 temperatura niby tutaj otoczenia przy Webaście, no ale tutaj nie wiem, gdzie on ma ten czujnik. To jest mocno przekłamane, że tak powiem, 11,7 V. Możemy tutaj przytrzymując, słuchajcie, chyba, czekaj, jak to było, tak? Nie. Te dwa jakoś tutaj przed chwilą przytrzymałem, nie umiem tego jedną ręką zrobić, później się pobawimy, że możemy przeskoczyć z takiego ustawienia od 1 do 10 na po prostu na temperaturę, że ustalamy sobie wtedy temperaturę. Kurde, nie zrobię tego jedną ręką. Nie. Dobra, to Wam później pokażę. Po prostu ustawiamy i działa to wtedy jak zwykły termostat. Ustawiamy sobie, załóżmy 21 stopni. No tutaj to wiadomo, może te Webasto musi działać na maksa. Nadmuchać taką kubaturę to troszeczkę jest, słuchajcie. Słuchajcie, ja ściągnąłem sobie ten bezrękawnik. Już tutaj się zaczyna robić przyjemnie. Niby 10 stopni, ale no, mierzone na końcu garażu. Tutaj jest dużo cieplej. Tak jak mówiłem wcześniej, w tamtej części musi być jeszcze jedno źródło ciepła. Także kolejny raz właśnie no, macie coś do powiedzenia na temat grzejników na podczerwień, czy zdałby tutaj rezultat? Ja bym go sobie tutaj widział na przykład tam, słuchajcie, jest taka wnęka, tam powiesić taki panel. No nie wiem, napiszcie, czy to jest dobry pomysł, czy nie, no bo taka nagrzewnica, co tam sobie stoi, no to niestety no, troszeczkę prąduje i włączam ją, no jak już naprawdę jest potrzeba. No, teraz dzisiaj tam na dworze jest, słuchajcie, minus 1 stopień, także no, to też jest ważne. Tutaj oczywiście te drzwi też trzeba, no tu będzie to tak zrobione, że będzie, no tutaj jeszcze będzie ta utrata ciepła zminimalizowana przez no bo teraz tutaj jest naprawdę, i tutaj są szpary i blacha goła. Także no to trzeba wszystko poprawić. Dobra, grzejemy dalej, słuchajcie, Webasto chodzi, cały czas chodzi. Zobaczymy, jeszcze godzinkę pogrzejemy, zobaczymy, co się będzie działo. Tyle. Dobra, słuchajcie, minęła druga godzina, odkąd załączyłem te Webasto. Zobaczmy, przed chwilą było no równiutko 2 godziny, słuchajcie. No i tak, przeniosłem to tutaj troszeczkę bliżej, teraz mamy no 13 stopni, przed chwilą było 14 stopni, mamy 13 stopni, słuchajcie. I teraz zobaczcie, żeby nie skłamać, odwrócę kamerę. Ja jestem w bluzie już od dłuższego czasu. Temperatura odczuwalna jest naprawdę w porządku, słuchajcie. Ja tutaj dzisiaj jakoś nie pracuję, nie ruszam się bardzo. Jakieś takie porządki sobie robiłem, jakieś takie małe temaciki. Tam podzwoniłem też do kumpla, trochę dzwoniłem. Także słuchajcie, jest ok. Tutaj wiadomo, w tej części pomieszczenia podejrzewam, że jest stopień 2 mniej. Ale tutaj na przykład, jak jestem nawet tutaj w tym miejscu, to naprawdę czuć te ciepłe powietrze, także no te Webasto 8 kW
no ma szybsze, podejrzewam, te obroty, częściej podaje paliwo, dlatego jest mocniejsze, jakby nie patrzeć. I teraz, tak jak mówiłem wcześniej, słuchajcie, no widziałbym tutaj w tym miejscu gdzieś jeszcze, na przykład tam na tej ścianie, słuchajcie, jakiś grzejnik na podczerwień, także jeszcze raz Was proszę, jeżeli ktoś ma doświadczenie w tym temacie odnośnie grzejników na podczerwień, no to napiszcie mi, czy jest sens takie coś montować w tym pomieszczeniu, no bo tak jak mówiłem, tam troszeczkę temat już przerobiłem, no i taki grzejnik tam 750 watów, no to oni twierdzą, że na 20 m2 pomieszczenia on daje radę, no to akurat tutaj, słuchajcie, tą część warsztatu by tutaj wspomagał taki grzejnik, no bo tak jak mówię, to włączam jak już naprawdę muszę, bo to jest dość drogi interes. A tak co, słuchajcie, pokażę Wam jeszcze tutaj, czekajcie, znowu przełączę. I teraz słuchajcie, zobaczcie, weźmiemy sobie tutaj ten multimetr i zobaczycie teraz, czekajcie, tu go dam, bo nie wiem, czy będę umiał Wam tak pokazać. Wkładam to tutaj do środka i teraz zobaczcie, co tu się dzieje. Dziewięćdziesiąt 96, 97, 98, 99, 100 stopni, 101. No nieźle. Powiem Wam, że jakiś czas temu sprawdzałem, to tam doszło chyba do 96. Dobra, 105 stopni mamy tutaj na wylocie, słuchajcie, było 105 stopni, widzieliście, także no daje, naprawdę daje. Słuchajcie, ja w tamtym warsztacie miałem po prostu pod to podłączone rury kanalizacyjne 75, idealnie pasują. To wchodzi później tam od strony tych uszczelnień gumowych idealnie. To jak ktoś widział, to wie, o czym mówię, ale można byłoby tu równie dobrze też jakąś instalację puścić po ścianie i schodzić, załóżmy w 3 miejscach w dół. Ale raczej jeżeli tutaj coś wymyślę z tym drugim punktem grzania, czyli z tym grzejnikiem, bądź coś, nie wiem, coś innego, no to raczej nie będę tam dodatkowych kosztów robił. Nie ma takiej potrzeby, słuchajcie. Słuchajcie, pilot już odłączyłem i teraz zobaczcie, tak sobie go włączę jeszcze na szybko. Znowu się łączy. Gdzie on jest? Tutaj jest. I teraz mamy temperaturę, moc. Tutaj mamy... Czekajcie, bo nie będziecie widzieć. Dobra, słuchajcie, musiałem podejść tutaj troszeczkę bliżej Webasta, bo ta bateria po prostu już jest słaba i tam to kiepsko działało. No dobrze, że w ogóle jakąkolwiek mi się udało znaleźć. Także słuchajcie, tak to wygląda mniej więcej. Teraz mamy, jak widzicie, zakres taki 10-stopniowy zakres mocy. Przytrzymując te dwa przyciski, spróbuję się przełączyć. Widzicie, mamy teraz temperaturę, czyli możemy sobie wstawić normalny termostat. To się sprawdzi, słuchajcie, w jakichś takich mniejszych pomieszczeniach, jakieś kampery, busy, jakieś małe warsztaty, koparki, wiecie, piwnice itd., itd. No tutaj w takim dużym warsztacie ja tutaj nigdy nie nagrzeję, no chyba że ustawię naprawdę bardzo niską temperaturę, ale wiadomo, no 23 stopnie, no to już w kamperze wiadomo, że nagrzejecie, nie? Tutaj będzie ciężko, także dla mnie lepsza opcja jest właśnie taka 10-stopniowa regulacja mocy, czyli sobie na przykład przechodzę na P10, rozgrzewam warsztat do jakiejś tam znośnej temperatury, później, żeby nie było aż tak głośno i aż tak dużo nie paliło, a czy tam spalanie to jest wliczone po prostu w wygodę, że tak powiem. No ale można sobie tutaj to po prostu zmniejszyć do jakichś P6, P7, już nawet słuchajcie teraz jak Webasto sobie zwalnia, także tak to wygląda. No pilocik fajny, słuchajcie, wszystkie tutaj mamy opcje różne, temperatura urządzenia, nagrzewnicy na wyjściu, mamy tutaj temperaturę otoczenia, no ale tutaj czujnik jest tutaj w tym panelu, także to nie jest miarodajne niestety. I mamy tutaj napięcie akumulatora, tak jak już mówiłem wcześniej, to się sprawdzi oczywiście w kamperze, w samochodzie itd., itd. Dobra, słuchajcie, Webasto, ogrzewanie postojowe, chińskie Webasto, Hinbast, zwał jak zwał. Działa, słuchajcie, zwalnia sobie już teraz, ja już pomału też się będę stąd zbierał. No tak jak widzieliście, nagrzałem to pomieszczenie maksymalnie do 14 stopni, tam przez moment było 15, ale przyjmijmy 14 stopni. No słuchajcie, to jest 50 m2, cudów nie ma.
12-13 stopni do 14 stopni to już jest temperatura, w której nie idzie para z ust, można pracować, można tu przebywać jak najbardziej. Jak się weźmiemy do pracy, to nam będzie jeszcze cieplej, ale tak jak mówiłem, dodatkowo jeszcze jakieś drugie źródło ciepła i będzie naprawdę super. Fajna sprawa jest to, że nie tak jak z kozą, z tym piecykiem, na którym stoi teraz te ogrzewanie Himbasto. No wiadomo, zanim rozpalimy piec, trzeba przygotować rozpałkę, jakiś tam, no to schodzi troszeczkę, a naprawdę z tą kozą miałem dużo problemów, zaczęła przepuszczać dym, tutaj nieraz, kurde, był dramat po prostu, strasznie mnie to denerwowało, a druga sprawa jest taka, że już naprawdę to, co mogłem, no to już, co się nadawało oczywiście jako opał, no to już tutaj nic nie ma takiego w tym warsztacie, także, a kupowanie węgla w marketach budowlanych po worku, to jest naprawdę drogi interes i nie jest to wcale ani czyste, ani wygodne, także będziemy szukać innych opcji. Webasto jest na pewno super, takie wchodzimy, włączamy i robi nam się cieplutko, a w mniejszych urządzeniach, kamperach, koparkach, garażach to naprawdę szczerze Wam polecam, zainteresujcie się tym tematem. Jest tego pełno dzisiaj na rynku, słuchajcie. Do mojego modelu dostaniecie oczywiście link w opisie. Tak jak mówiłem, wysyłka z Europy 2-3 dni jest u Was. Ja jestem spoko, zadowolony, słuchajcie, fajnie. Zadowolony jestem przede wszystkim z tego, że wyciągnąłem to z kartona, podłączyłem 12V, dwie rurki od powietrza, od spalin i jest po robocie, wsadziłem to na kozę, spaliny poszły w komin i dziękuję i pewnie to tak zostanie, nie? Ale napiszcie mi, jak Was mogę jeszcze raz prosić, o tym grzejniku na podczerwień i o tym odzysku ciepła ze spalin, czy gra jest warta świeczki, czy się w to pakować, czy to szkoda czasu. Nie chcę robić po prostu takiego filmu. Wiadomo, te filmy się dobrze klikają o webastach, o tym odzysku ciepła, ale jak to ma zadziałać, to zrobię. Jak dla samego filmu nie, bo mam inną robotę zwyczajnie i tyle. Dobra, wiem o tym, że to będzie mega długi film, ale no tak się rozgadałem, nie moja wina, trudno, musicie to jakoś wytrzymać. Bardzo Wam dziękuję, słuchajcie, fajnie, jest ciepło, mogę się brać za tamten projekt, tak jest, tamten projekt już naprawdę nie mogę się doczekać, to będzie dla mnie przyjemna robota, także zapraszam Was już teraz na kolejne filmy, na kolejne odcinki, przeróżne tematy na tym kanale są, jak ci, co oglądają, to wiedzą. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście, za to, żeście oglądali. Napiszcie swoje tam spostrzeżenia, swoje jakieś pomysły na te tematy, które żebym tutaj poruszył. Jeszcze raz dzięki bardzo, jak żeście wytrzymali od początku do końca, to już tradycyjnie napiszcie od dechy do dechy. Ja Wam bardzo dziękuję. Cześć Wam, do następnych filmów.